وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. قال رضي الله عني وعنكم وعن جميع المؤمنين. وقال رضي الله عنه. Gimana tadi? Dan haram membaca dengan qiraah yang syadzah. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Masih kita membahas tentang rukun sumbahyang yang keempat lah, yaitu semalam membaca surah Fatihah. Dan haram, haram hukumnya membaca dengan qiraah yang syadzah. Haram membaca surah Fatihah dengan qiraat yang mana qiraatnya itu syadzah. Qiraatnya itu qiraat nang apa tuh, jarang banar atas itlak, secara mutlak. Atas itlak tuh pian dabit ya kan higanya. Ai ghayyaral makna aw la, merubah dengan makna atau tidak. Jadi haram membaca surah Al-Fatihah itu dengan qiraat yang syadzah. Dengan qiraat nang urang kadada membaca dengan qiraat kaya itu, inya membacanya dengan qiraat kaya itu, nah haram hukumnya. Contoh dulu kalau di atas semalam tuh apa tak? Di antara bacaan yang qiraat yang syadzah semalam apa? Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama'u. Ya, tahu lah aturannya. Sakalinya inya membaca kaya ini, innama yakhsyallahu min ibadihil ulama'a, kaya itu inya membaca. Tapi ada qiraat kaya itu, dasar ada. Ya kah? Kalau kita kan innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Hanya saja yang takutan lawan Allah itu dari segala hamba-hambanya ialah orang yang berilmu. Kita kan maknanya kaya itu. Ya kan? Adapun qiraat yang syadzah, inya bacaannya innama yakhsyallahu min ibadihil ulama. Nah, yakhsyanya itu maknanya bukan takut kena. Tapi yakhsyanya itu maknanya hanya saja yang membesarkan oleh Allah daripada hamba-hambanya akan para ulama. Urang-urang nang dibesarkan Tuhan, dihargai Tuhan dari hamba-hambanya itu para ulama. Kaya itu maknanya yakhsyanya. Tapi qiraatnya ini syadz, jarang ada urang baca kaya ini. Nah, adapun Fatihah itu apabila membaca surah Fatihah itu dengan qiraat yang syadzah, qiraat yang jarang banar urang membaca dengan qiraat kaya itu. Ya kah? Ini merubahkah lawan makna? Kada kah? Maka hukumnya haram. Jangan mentang-mentang belajar qiraat, oh, ada aja jar qiraatnya kaya itu jar. Ya, ada qiraatnya belum tentu boleh, belum tentu. Bila qiraatnya syadzah kada boleh. Itu merubah kah lawan makna? Kada. Yaitu yang lain daripada segala qiraat yang tujuh. Ya kan? Arti qiraat syadzah itu adalah qiraat yang keluar daripada qiraat yang tujuh. Ya kan? Ada jua nang memadahkan arti qiraat syadzah itu adalah yang keluar daripada qiraat asyarah yang 10. Pokoknya bila lain qiraat, ya, qiraat sab'ah atau qiraat asyarah, nah hukumnya itu syadz. Syadz. Nah, kada boleh membaca Fatihah rahatan sumbahyang dengan cara kaya itu, kada boleh. Dan demikian lagi haram jua mentalfikkan, mentalfik itu menggabung. Mentalfik itu menggabung. Haram menggabung dua qiraah, haram menggabung dua bacaan daripada segala qiraah yang tujuh. Ini qiraatnya masih qiraat sab'ah nih. Qiraat sab'ah. Bagus Lailiyah itu, Lailiyah. Bila ada waktu lagi ya kan, bagus lagi belajar qiraat Lailiyah. Dulu kada sampat Lailiyah. Dulu pernah anu wadah Guru Salahuddin, pernah dulu ya kan setahun Itu kada sawat tuntung, guru ai. Nah, jadi kakawanan angkatan ulun tu bubuhannya maambil qiraat sab'ah wadah minantunya Guru Kaspul Anwar. Guru Kaspul Anwar, Guru Kaspul, anaknya Guru Bangil di Cempaka ada. Nah, maambil bubuhannya qiraat sab'ah di situ. Tuntung qiraat sab'ah, tarus pulang kakawanan maambil qiraat asyarah. Nah, jadi lagi tumpul masih ada waktu lagi kaji masalah ilmu ulumul Quran ya. Apalagi pulang ada modal ya. Suara bagus, nyaman. Biar lihai qiraat yang suara sesuak nih. Bagus. Oh iya, sangkut jua suara. Bagus lah, lihai. Ada aja. Ada aja ya kan. Di Martapura ini banyak ulama-ulama, banyak nang santai aja kada katahuan, banyak. Banyak. Nah, jadi haram jua nih, haram menggabung dua bacaan meskipun bacaannya tuh sama-sama qiraat sab'ah, haram. Padahal sama-sama qiraat sab'ah nih, ya kah? Tapi digabungnya dua dengan syarat, tapi haramnya itu syaratnya jika ada yang dibacanya pada qiraat yang kedua itu bertambat. Bertambat itu berkaitan, berkaitan ia dengan qiraat yang pertama. Apabila ini kan dua bacaan nih, ini qiraat yang pertama ini nya nih. Qiraat kita nih qiraat apa namanya nih? Siapa? Hafaz lah, nah, hafaz kita ini lah. Nah, ini yang pertama ini, yang kedua nih qiraat nang ini pulang nih. Nah, menggabung keduanya ini hukumnya haram apabila dua bacaan ini ada keterkaitan. Ada keterkaitan, haram. Seperti membaca Adam dan kalimat dengan nasab keduanya. Ada lah tuh dalam surah "Fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaih." Kaytu aturannya nih. "Fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaih." Adamu min rabbihi kalimatin nih. Adamu lawan kalimatin, Adamunya jadi fa'il, kalimatinnya jadi maf'ul bih. Kaytu aturannya qiraat Hafs nih. Ya kah? Pelakunya Adam, ya kah? Yang didapat Nabi Adam dari Tuhan kalimat. Jadi maf'ul bihnya kalimat. Nah, sakalinya nya ada qiraat nih. Qiraatnya kaya ini. Anu bapaling. "Fatalaqqa Adama mir rabbihi kalimatun fataba alaih." Kaitu bacaannya. Nah, harau sakalinya inya karena mentang-mentang Adamu tu jadi fa'il, kalimatin jadi maf'ul bih, ada jua qiraat nang mamadahakan Adama, ya kah, kalimatun kena jadi fa'ilnya, ya kah. Nah, sakalinya digabungnya dua, ya kah? Digabungnya dua dengan nasab keduanya. "Fatalaqqa Adama mir rabbihi kalimatin." Nah, kedua-duanya nasab, ya kah? Atau dengan rafa keduanya, atau lawan rafa keduanya. Itu ngalih tuh pian tuh membaca Adam dan kalimat, napa ngitu maksudnya? Jadi bagus tulis di higanya tuh ayatnya tuh. Surah apa tuh? Surah Al-Baqarah lah. Nang "Fatalaqqa Adamu mir rabbihi kalimatin" tuh ayatnya. Itu ayat Quran. Jangan kena. Yang pertama seperti membaca Adam dan kalimat, napa itu surah? Ya kah, itu surah. Surahnya itu "Fatalaqqa Adamu mir rabbihi kalimatin fataba alaih", itu surahnya. Nah, ini karena kedua lafaz ini ada keterkaitan, ada keterkaitan, maka hukum menggabung dua qiraat di sini hukumnya haram jua, ya kan? Atau dengan rafa keduanya, nah, haram jua lah, haram jua, ya kan? Dan tersebut di dalam Majmu' bahwa sunat bagi orang yang membaca dengan satu qiraah daripada segala qiraah yang tujuh, bahwa ditamamkannya, disempurnakannya bacaannya dengan qiraahnya itu. Nah, sunat bagi orang yang membaca qiraat dengan salah satu qiraat yang tujuh itu tuntung-tuntung membacanya. Dan jika tiada ditamamkannya akan dia, tapi bila inya kada tuntung membaca pakai qiraat nang lain nih, seperti bahwa dibawanya pula dengan qiraat yang lain, maka tiada harus dengan syarat jika tiada ada bacaannya dengan qiraat yang kedua itu bertambat dengan qiraat yang pertama. Sunat bila sebuting qiraat tuntungakan sampai tuntung surah. Tapi misalkan inya handak menggabung, handak menggabung, ingatakan boleh asal qiraat pertama lawan qiraat kedua itu kadada keterkaitan. Apabila ada keterkaitan, nah maka hukumnya kada boleh jua. Kita yang urusan nang qiraat, nang qiraat hafs aja kita kada tuntung. Tuntung. Adapun jika bertambat qiraat yang kedua dengan qiraat yang pertama, maka yaitu haram. Apabila ada keterkaitan anu qiraat yang pertama lawan qiraat yang kedua, nah hukumnya haram. Kemudian maka jika mengubahkan ia akan makna, maka batallah bacaannya. Tapi apabila merubah lawan makna, nah maka bacaannya batal. Itu bacaannya lah. Bukan sumbahyangnya, kada dulu. Jadi bacaannya batal. Bila bacaannya batal, maka wajib diulangi. Gitu tuh. Bacaannya aja nang batal. Dan jika tiada, maka tiada batal. Maka apabila kada merubah lawan makna, maka bacaannya kada batal. Inilah hasil yang tersebut di dalam kitab Tuhfah. Dan wajib, nah, sini ya kan, kalau qiraat tadi kita ya sejarang jua lah. Dan wajib atas yang membaca Fatihah, wajib lawan urang nang sumbahyang nih, wajib hukumnya nih. Wajib ya kah, artinya bila kada diperhatiakannya berdosa inya. Ya kah? Wajib atas yang membaca Fatihah memeliharakan segala tasydidnya yang 14. Wajib urang sumbahyang membaca surah Fatihah itu tasydid-tasydidnya itu dibujurakan. Kada bulih membaca sumbahyang itu asal hafal ha, jangan. Haram hukumnya. Wa man lam yujawwidil Qur'ana asimu, bila urang membaca Al-Quran kada pakai tajwid, hukumnya badosa hukumnya. Bila membaca surah Fatihah pulang kada batajwid, sudah badosa, kada sah pulang sumbahyangnya. Nah, jadi ingatakan ini ya kah, perlu banar surah Fatihah tu belajar. Ya nang kalau kita Martapura ni tradisinya napa, anu, ada beijazah surah Fatihah, beijazah kita surah Fatihah tu. Ya kah, anu, maka beijazahnya pulang lah bi qiraatihi wa iqraihi, ya kah, ijazahnya nih, ijazahnya itu bi qiraatihi, kita membaca surah Fatihah di hadapan guru kita, wa iqraihi, dan guru kita membaca surah Fatihah di hadapan kita. Jadi perlu banar. Nah, jaga tasydidnya, jaga. Jaga. Ya kah? Jaga tasydidnya. Karena bahwasanya ia hay'at, hay'at itu bentuk ya kah? Karena bahwasanya tasydid itu adalah bentuk bagi hurufnya yang bertasydid ya kah? Karena membaca bertasydid, tasydid itu merupakan bentuk bagi huruf yang bertasydid. Maka wujudnya itu, adanya membaca dengan bertasydid itu syamil, mencakup bagi segala hay'atnya, bagi segala bentuknya. Jadi huruf nang bertasydid itu membacanya harus bertasydid jua, karena kaitu pang sudah. Maka bila kada dibaca dengan bertasydid, maka kurang kena. Maka jika ditakhfifkan akan huruf yang bertasydid, misal inya membaca nih, misal inya membaca surah Fatihah nang seharusnya bertasydid, sekalinya kada ditasyditinya, seperti urang bismillahirrahmanirrahim, maka bertasydid nih, inya kada bismillahirrahmanirrahim, kaitu membacanya. Urang hirro, nya kaitu lah. Ro tu kan inhiraf lah, ya lah. Ya kan? Jadi membaca ro itu lah, guru. Membaca ro itu ilatnya tu kan inhiraf lah, lah, lah. Ya lah, inhiraf tu kan ilatnya cenderung lah. Yang bergetar tu kan sedikit ja. Jadi ro itu kada mun bismillahirrahmanirrahim. Itu kebanyakan, ya lah. Karena ro itu inhiraf ilatnya itu kayak duren. Miring bisa ke situ atau ke situ. Yang bergetarnya, takrirnya tuh tiga aja lah, lah. Sifatnya kan takrirnya tuh tiga aja. Makanya pian dangarakan urang nang membaca ro dalam bahasa Arab, ya kan, itu mantar kaya pilat tapi kada pilat. Bismillahirrahmanirrahim. Dikit ja. Apabila nang bismillahirrahmanirrahim, kebanyakan, kebanyakan takrirnya tuh kebanyakan. Ya kah? Nah, bila membacanya kada bertasydid pulang, bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu ampih aja jadi imam. Ya kah? Salah itu bacaannya, salah. Salah. Dosa jadi imam. Dengan tiada beridgham, dengan kada dimasukakan. Idgham itu dimasukakan. Membacanya kada dimasukakannya. Urang hirra, hirra, inya kada hiro, hiroh, urang hirra, inya hiroh. Ulun ingat dulu guru ai. Jadi lawan guru tahfiz semalam tadi pernah membaca, kan belajar basanatan Fatihah ya lo. Kan di hadapan sidin itu campur takutan nih. Ya kah? Campur gugup, campur takutan, ya kah? Jadi ingat banar lah inya dulu lawan guru tahfiz tuh ya kah. Jadi waktu membaca Fatihah itu nang Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jadi ainnya tuh kurang. Jadi guru tuh ingat banar membuka ke baju anu guru, ke gamis sidin nah. Ain tuh di sini nah, jar sidin. Ain tuh di sini, ya kan? Dalami lagi. Ya kan? Nya kan kalau arwah guru kita di Sekumpul, ain itu merengek banar. Ya lo, merengek banar. Jadi ingat banar guru tahfiz tuh membuka sidin ke baju gamis sidin. Ain tuh di sini nah, jar sidin. Dalami lagi. Ya kan? Apabila membacanya itu kada ditasditakannya, tiadalah soh bacaannya, bacaannya tuh kada soh, kada soh hukumnya. Nah, betul lagi kita nang biasa bertasdid, bertasdid tuh. Iya, ya kah? Dibacanya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya kah? Urang iyyaka na'budu. Nih, kisah nih. Bertasdid ya kah? Dan terkadang jadi kafir. Nah, ada kegampangan tuh lah. Terkadang urang membaca surah Fatihah gara-gara kada bertasdid, dia hukumnya jadi kafir. Nauzubillah. Ya kah? Jadi kafir. Orang yang mentakhfifkan iyyaka, nah iyyakanya tuh kada ditasditinya itu bisa jadi kafir. Ya kah? Jika tahu ia akan maknanya, bila inya tahu maknanya. Nah, alhamdulillah, guru jar ulun kada tahu. Nah, tapi malam ini nih tahu nih lah. Lagi dengan disengajanya, ya kah? Beistilah tahu maknanya kada ditasditinya, kafir hukumnya orang itu. Ya kah? Karena makna iya kah, iya, kada iya, kada iya, ya kah? Dengan tiada bertasdid itu artinya dau asyamsi, cahaya matahari. Jadi bila inya sumbahyang nih, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada cahaya mataharilah kami menyembah dan hanya kepada cahaya mataharilah kami minta pertolongan, ya kah? Pas jadi kafir. Alhamdulillah, itu bila tahu maknanya lah. Alhamdulillah, guru aja ulun. Tapi malam ini kan tahu sudah ya kan. Nah, jadi boleh malam ini ya kan. Bila membaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kafir hukumnya, nauzubillah min dzalik. Ya kan, nauzubillah. Maka adalah seolah-olah dibacanya, berarti kan sama tuh. Bila iyyaka itu artinya cahaya matahari, berarti sama kan inya membaca kayak ini. Dau asyamsi na'budu, kan sama kayak itu nih. Iyyaka na'budu, sedangkan iyyakanya maknanya dau asyamsi. Berarti dau asyamsi na'budu, artinya akan cahaya matahari jua kami sembah. Nah, saparu ja sama tuh kada boleh. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sama nih tuh ya kah? Kada soh jua. Malah bila sudah tahu maknanya, haram, bahkan maulah jadi kafir. Kalau terkadang nih, nang belajaran kayak ini gue, nang jadi imam-imamnya tuh kada turun. Ini pang terkadang. Nang bacaan-bacaan nang salahnya tuh kada turun terkadang, lalu kada tahu ai. Oh, salah pang lah aja. Ya lah, ini terkadang kayak itu, terkadang ya lah. Nah, hati-hati banar ya lah. Ini imamnya kafir, apa makmumnya ya kan? Ya udah, ya udah ya. Ya kan? Nah, sebuting kan itu ya kan. Jadi perlulah belajar, perlu belajar Fatihah, perlu belajar. Nah, kiau ah, kiau kah anu, apa namanya, siapakah, anak kah, siapakah, minta lajari, dangarakan pang Fatihahku ni bujur kah kada kah. Atau misalkan asa anu jua, rekam ai nih. Nah, rekam. Nang bagus mana sudah, asa belajar jua pang, kiau guru ya kah. Guru siapa kah, siapa kah, Laili kah, siapa kah, minta dangarakan pang Fatihah ulun ni bujur kah kada kah. Dulu kita sempat lah. Ya kan? Dulu ya lah. Tuntung ya. Separuh jua tuntung. Dulu sempat guru ai. Jadi dulu waktu pelajaran dulu masalah ini ya kan, langsung tes Fatihahnya semalam lah. Tunggal ikungan semalam Fatihahnya dites ya kan. Sudah ya kan. Nah, dan jika ditasydidkannya akan huruf yang tiada bertasydid, durhakalah ia. Nah, apabila mentasydidkan huruf yang kada bertasydid, durhakalah ia, haram hukumnya. Durhaka itu berdosa ya kan. Urang kada bertasydid ditasydidkannya ya kan. Dan tiada batal bacaannya ya kan. Dan wajib atasnya memeliharakan tertibnya. Nah, membaca surah Fatihah itu pulang ingatakan jangan tapaling-paling. Seperti bahwa dibacanya akan dia atas peraturannya yang ma'ruf ya kan. Jadi membaca surah Fatihah itu jangan tapaling-paling, jangan. Pokoknya membacanya itu kaya susunan nang ma'ruf, susunan nang sudah diketahui. Kaya apa susunannya, kaya itu pang. Kenapa jadi kada boleh tapaling-paling? Karena bahwasanya ia tempat balaghah dan i'jaz ya kan. Karena susunan Al-Quran, susunan Al-Quran itu tempat balaghah, itu tempat kefasihan itu. Ya kan? Susunan Al-Quran tuh, susunan, oh, ayat pertama ini, kedua ini, ketiga. Susunannya itu tempat balaghah, tempat balaghah itu tempat kefasihan di situ ya kan. Kada sembarangan susunannya. Ya kah? Susunan Al-Fatihah tuh bagus banar susunannya, jadi jangan diubah-ubah. Ya kah? Napa tuh susunan nang bagusnya ya kah? Nang pertama kan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Tiga ayat pertama tuh kan mengesahkan ketuhanan, guru, uluhiyah tuh. Tuhan tuh kayak itu. Sambungannya pulang, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu ubudiyah pulang. Apa? Ubudiyah pulang, kehambaan pulang. Kehambaan. Hanya ihdinas siratal mustaqim. Ubudiyah lah tuh. Apa? Hamba pulang berharap lawan Tuhan, berdoa lawan Tuhan. Nah, itu susunannya tuh, itu uluhiyah dulu, hanya ubudiyah nih. Susunannya itu jangan tapaling-paling. Apa? Jangan tapaling. Lawan kan isyaratnya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na'budu dulu hanyar nasta'in. Menyembah dulu hanyar minta pertolongan. Kan tuh susunannya tuh ada rahasianya Quran tuh. Itu balaghahnya ada. Ya kah? Dan i'jaz, ya kah? I'jaz itu mematahkan apa? Mengalahkan susunan ampun urang. I'jaz itu kan karamat mukjizat Quran itu kan itulah. I'jaz itu apa namanya? Kehebatan Al-Quran itu dapat mengalahkan susunan-susunan ampun urang. Kalau susunan ampun urang, kalau anu misalkan karangan ampun urang, mungkin hanya sekadar bacaan aja. Tapi kalau Al-Fatihah itu ada i'jaznya, ya kan? Itu kawa mematahkan susunan ampun urang. Al-Quran itu satu per hurufnya gin ada rahasianya. Ya kan? Al-Quran itu kan per hurufnya gin ada rahasia. Itu i'jaz di situ nang kada kawa ya kan. Jadi makanya Al-Quran itu kada boleh diubah-ubah, kada boleh. Sampai-sampai ujar ulama haram Al-Quran itu ditulis bahasa Latin tuh haram. Pendapat yang paling kuat haram Al-Quran ditulis bahasa Latin tuh haram. Kenapa? Karena bila ditulis bahasa Latin itu menghilangkan i'jaz, menghilangkan kespesialan Quran tuh hilang, khususiat Quran tuh hilang. Ya kah? Nah, itu teh. Kan kalau nang mengarang-ngarang bahasa Arab aja kan banyak aja nang bisa lah. Ya kan, siapa nabi palsu tuh siapa? Musailamah Al-Kadzab kan sidin ada jua mengarang. Napa? Al-fil, ma huwal fil, khurtumuhu tawil. Itu kan susunan Musailamah Al-Kadzab bahasa Arab jua, tapi kadada i'jaznya situ. Apa? Bermula gajah. Apa itu gajah? Gajah adalah binatang yang memiliki belalai yang panjang. Apa ngisahkan gajah? Apa tujuannya? Kan kadada rahasianya tuh. Nah, beda kalau Al-Quran. Kalau Al-Quran itu ya kah, pokoknya binatang apa kah nang disambat Quran tuh ya kah? Itu tuh ada tuh maksudnya. Ada tuh istimewanya. Ada tuh khususiatnya. Nah, Itu kehebatan Al-Quran. Jadi kada boleh, kada boleh dipaling-paling, kada boleh. Maka jikalau ditinggalkannya tertib, misalkan inya membaca surah Fatihah tapaling, seperti memulainya membaca dia dengan nisfunya yang kedua, membacanya itu mulai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nah, tapaling. Ya kah? Separuh dulu, hanyar diulanginya pulang. Al-Fatihah. Tiadalah dibilangkan dengan dia, itu kada dihitung. Ya kah? Ada sumbahyangnya kada batal pang. Bacaan Fatihahnya itu kada dianggap. Ya kah? Kada dianggap. Adapun nisfunya yang pertama, adapun nang alhamdulillah kan tapaling nih tadi lah. Iyyaka na'budu dulu, hanyar kena di pertengahan bismillahirrahmanirrahim. Nah, bismillahirrahmanirrahim itu yang kedua nih lah, maka ditilik jika ditakhirkannya kan dia dengan lupanya, bila inya nih membacanya itu terlambat, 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 dan tiada lanjut perceraiannya, dan halatnya tuh kada panjang, maka yaitu dibilangkan akan dia, maka bismillah nang inya baca itu tetap dihitung. Jadi kena inya cuman menyambung sambungannya. Ya, karena kan tadi mulai iya lo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Nah, nang tiga ayat pertama ini kada dianggap. Adapun ampat ayat nang terakhir nih, ini inya kena wajib menyambung pulang sambungannya. Itu apabila tahalat sini, tahalat jauh halatannya, ini dia kada dianggap jua am katujuhnya, bahasa mulai pemulaan. Tapi andaikan tahalatnya ini kada banyak, langsung disambungnya ihdinas siratal mustaqim, nah, nang mulai bismillah ini dihitung. Nah, kayak itu. Tapi jarang jua lah. Jarang jua. Jarang jua. Namun dulu guru ulun belajar Fatihah, guru tuh kayak ini nah lah melajari. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Nah, itu tuh. Jadi, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Nah, itu membacanya hanya lagi sepotong, sepotong, sepotong. Habis itu, kalau rakaat kedua pulang kayak ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Nah, itu guru. Jadi dulu sembahyang tuh dilajari guru. Jadi Fatihahnya itu rakaat pertama tuh Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Nah, itu disambung. Rakaat kedua, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Nah, itu. Dulu pernah belajar lawan guru tuh kayak itu ya. Habis itu, anu, kalau di dalam kitab, ya kah, membaca Fatihah itu terserah handak tunggal ayatan stop, bagus, gitu. Ya kah. Habis itu pulang nang siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Di situ handak stop, misalkan nang mana tadi, nang siratal ladzina an'amta 'alaihim, ya kah? Bila tahan napas kada usah stop di situ, bagus tarus. Apabila pacangan cedera kena mad arid li sukunnya cedera, stop ja situ. Kena cedera kena mad arid li sukunnya. Ya kah? Nah, kayak itu tuh membacanya. Kalau handak dipaksakan, napas handap. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hilang ya kah, hilang ya kah. Nah, fatal pulang kena bacaannya. Kalau kan ada kan kita mendengar lo, ujar situ kada boleh stop jar. Bujur kada boleh apabila tahan, apabila kada tahan stop ja situ. Dalilnya napa? Nah, dalilnya arwah Guru Sakumpul, Ya kan sidin membaca di situ stop itu gin. Waman apa? Waman yusyabih abah fama zalam. Urang nang menuruti perguruannya itu kada salah. Waman yusyabih abah fama zalam. Ya, kada salah. Nya bagus guru ai anu, munnya kawa kita coba apa-apa tuh ingatakan anu turuti perguruan, turuti guru nang melajari kita tuh turuti. Jadi guru waktu kita sembahyang tuh di utak kita ini nang timbul tuh guru tuh kaini. Guru tuh kaini. Bila ketutuhukan guru tuh kaini, guru tuh kaini, guru tuh kaini, guru tuh kaini, kena hilang perasaan itu. Timbul kena dirasakan Tuhan ya apa? Rasa guru pang sudah nini. Apa? Rasa guru pang sudah nini. Kaitu tuh kena ditimbulakan Tuhan. Ya kan? Kan lurung kita kaitu lah, lurung kita kan kaitu lah. Lurung kita kan kada mau pa Nabi Rasulillah langsung, kada mau, harus pa Nabi Syekh dulu pun kita lurungnya ya kan, lurungnya kaitu ya kan. Nah itu ya kan. Nah adapun nang Fatihah guru. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbighfirli wali walidayya lah. Nah itu ujar Habib Abu Bakar Syatha, ujar sidin ya kan, itu jar sidin parasaku sunat membaca Rabbighfirli wali walidayya itu bagi urang yang membaca Fatihahnya. Bila kita nang mendangarakan Fatihah haja, kada sunat membaca nitu. Ya kah? Bila beimaman nih, imam nang membaca ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ujar imam, Rabbighfirli wali walidayya. Ah, itu si imamnya karena imam baca Fatihah. Bila kita si makmum, kita ini kan mendangarakan aja nih. Kita mendangarakan aja. Nah, bila imam waladdallin, ujar imam nih, kita kada usah Rabbighfirli wali walidayya, kada usah kita. Kata kesunatannya itu bagi nang membaca Fatihah. Gitu. Nah, tapi kena bila kita sumbahyang sorangan, nah kah, terdapat kena kita ghairil maghdubi alaihim waladdallin, terdapat kita hanyar kita membaca Rabbighfirli wali walidayya. Tuh, tuh. Ya kah? Ini kan banyak loh kaitu lah. Kan umpat Rabbighfirli wali walidayya. Nang sikung ni pulang karena kawan Rabbighfirli wali walidayya, sorang hafal doanya. Lalu aja umpat jua Rabbighfirli wali walidayya jua ya. Pas semasjidan Rabbighfirli wali walidayya jua jadinya. Inya kaitu ya kan. Inya bi'ah itu menurut guru ai. Lingkungan tuh termasuk faktor nang maulah kita berubah tuh bi'ah lingkungan. Contoh guru ai, coba pian latihan ya kah, maulitan, maulitan tuh. Maulitan tuh ya kah, apalagi bebinian nang assalamu alaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu kena ada pian nang angkat tangan kan. Nang sikung ni guru ai, angkat tangan ni jar. Soalnya kada ngarti jua nih, karena kawan maangkat tangan umpat jua. Assalamu alaika ayuhan. Kawan nang di higa ni pulang melihat bedua sudah nang maangkat tangan, umpat jua. Nah itu tuh ya kan. Salah kah guru jar? Ya kada salah jua pang. Tapi kan itu salam lo. Ada lebih yang bisa assalamualaikum. Kan kayak gitu kan. Assalamualaikum kan kayak itu. Tapi kayak itu pang, bi'ah ni faktor ya kan. Lingkungan ni faktor. Faktor pertama nang maulah kita berubah ni lingkungan. Lingkungan ya kan, lingkungan. Mudahan kita dikumpulakan Tuhan lawan orang-orang soleh, mudahan, mudahan, mudahan. Mungkin situ kan dulu leh. Allahu a'lam bishawab. Kita baca kitab sebiji nih, sedikit lah, minta rela lah. Sedikit aja nih. Sedikit aja dulu ya. Sebiji lagi lah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi ulumihi fid daraini, amin. Ingin mana sebentar? Faslun kah? Al-babul hadi wal ishrun lah. Awal lah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babul hadi wal ishrun. Bermula bab yang ke-21, fi fadilati dzikrillahi ta'ala, pada menyatakan kelebihan zikrullahi ta'ala, kelebihan mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi di sini kelebihan mengingat Allah, kelebihan keutamaan mengingat lawan Allah, mengingat, mengingat lawan Tuhan. Bentuk mengingatnya bisa dengan gawian, bisa dengan muntung. Bentuk mengingatnya nih. Ya kan, bentuk mengingatnya. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujar Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira." Hai mereka yang beriman, mereka. Wahai jar Tuhan urang-urang yang beriman. Tuhan menyuruh lawan kita lah, oh jar Tuhan urang-urang beriman, sebutlah olehmu akan Allah, ingat jar Tuhan lawan aku. Ya kah? Oh jar Tuhan urang-urang beriman, oh urang-urang beriman ini guru termasuk balaghahnya guru, termasuk balaghahnya Quran, asiknya Quran tuh. Ya kah? Nang ya ayyuhalladzina amanu tuh yang menyuruh siapa? Tuhan nih. Aturannya kan, udzkuruni aturannya. Ingatlah olehmu akan aku. Tapi lapasnya kada kaya itu Quran membawa. Udzkurullah, ingatlah olehmu akan Allah. Kaya betiga situ. Nah, ini keantikan kehebatan Quran tuh. Jadi urang membaca nang ngarti bahasa Arab lah, punya, oh antik nah. Ayatnya asik, ya kah? Jadi tambah senang membaca tuh. Oh asik ih. Nah, itu membacanya nang paham, ya kah? Ya kah? Tuhan nih menyuruh, "Ya ayyuhalladzina amanu," oh jar Tuhan urang-urang baiman, wahai urang-urang baiman, Tuhan ngiau kita nih, "Udzkurullaha," ingatlah olehmu akan Allah, ingati aku jar Tuhan, ingati aku, ingati aku akan sebutan yang banyak, banyak-banyak ikam maingat lawan aku, banyak-banyak, rahatan waktu napa kah, dalam keadaan baapa kah ikam, waktu dalam kesusahan kaya mapa kah, senangan kaya mapa kah, pokoknya jar Tuhan banyaki maingat lawan aku banyak-banyak. Sampai-sampai guru ya kah, ulama tuh batakun ya kah, Nabi Musa nih batakun lawan Tuhan. Nabi Musa tuh kan ya karena kalimullah nah. Nabi Musa tuh ya kah, nah, bila napa-napa tuh berdoa lawan Tuhan. Berdoa guru lawan Tuhan, berdoa lawan Tuhan, berdoa lawan Tuhan. Habis itu pernah kejadian Nabi Musa tuh pagat sandal. Pagat sandal nih, pagat. Nah, waktu pagat sandal nih ya kan, langsung aja dibawa ke tukang jahit, bahasa kitanya nih, atau langsung aja dijahit, ya kan, langsung aja. Dan ditagur oleh Tuhan, "Eh, Sa," jar Tuhan, "napa nyawa?" Ya kah? Imbah nang gonol-gonol, masalah nang gonol-gonol, nyawa ingat lawan unda, imbah pagat tali sandal, nyawa kadada lagi kah baharap lawan unda. Nah, itu. Sampai-sampai itu dalam hadis nah, yuk mintalah lawan Tuhan, berharaplah lawan Tuhan, meskipun permasalahannya itu waktu handak makan kada bisi uyah. Siapa tuh guru? Masalahnya kecil banar itu. Nah gitu, waktu keadaan nang halus nyawa jangan sampai kada ingat lawan unda, meskipun perkaranya itu sepele. Bahwa aku tuh bawa tarus. Ada kita nih terkadang kada. Bila permasalahan gonol, hanyar ya Allah, ya Allah, ya Allah. Bila masalah gonol, itu gin sudah sing tinjak, sing tampar, hanyar ya Allah, ya Allah. Kalau hanya sing ketek aja balum lagi ya Allah, balum. Kada tepijal banar kita nih, hanyar ya Allah. Malah sedangkan Tuhan tuh menyuruh waktu dalam keadaan apa aja Tuhan. Meskipun yang cili-cili aja masalah yang kita hadapi, biasakan bawa aku. Udzkurullaha dzikran katsira. Bawa aja Tuhan aku, bawa aku. Dan kita ingat lah, dan ingat, dan ingat ya, karena bersepeda motor ya kan, tang kemirisan ban. Kita tuh terkadang bila masalah itu kada ingat kita lawan Tuhan. Ya lah, kemirisan ban tuh kita kada ingat, lawan minta tulung lawan Tuhan tuh kada ingat. Ya kan? Ingatakan Yudi aja ya kan, Yudi, nomor Yudi, mana Yudi, mana Yudi, mana Yudi ya kan. Nah itu tuh terkadang kita, padahal suruhan Tuhan tuh kada kaya itu. Jar Tuhan ikam tuh bawa tarus aku, masalah nang gonol-gonol kah bermasalahnya, yang halus-halus kah aku tuh bawa tarus. Dan kita ingat, dan ingat, dan ingat. Ulun melihat video arwah guru, ingat lah pian? Video arwah guru nang ulun itu berkesan banar bagi ulun guru ai. Nang guru waktu belajar bebinian. Jadi kan guru, anak guru nih, anak arwah guru nih di higa. Nah, habis itu anak arwah guru nih kenapa kan ambil tisu, ambil lap ya lah, sapu tangan, menyapui ke muntung guru lah, menyapui ke muntung guru nih. Nah, nang keluar dari muntung guru napa nang itu guru ai? Ujar arwah guru nang keluar dari muntung sidin napa? Nah, jar sidin, inya digerakkan oleh Allah, ya kan? Sayang lawan abahnya, jadi inya maambil manyapuakan ka muntung abahnya. Kan ingat arwah guru datang kaya itu. Kecil banar masalahnya. Kecil banar masalahnya. Kita ini bila diantari kawan, untuk tuh kada alhamdulillah, biasa aja ya kan. Bila diantari kawan, duit 50 juta, hanya mau syukur, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya kan? Waktu nang kecil-kecil kita kada ingat lawan Tuhan. Ya kah? Bila sudah vonisnya, nah pian ini gagal ginjal, ya kah? Anu, apalagi kita, anu, jantung bangkak, anu, asam urat, negara kasih sudah nih. Kalau komplikasi itu kan halus ya guru-guru lah. Kalau komplikasi itu masih halus. Ini negara kasih. Ya kah? Banyak banar sudah masalahnya. Hanyar tuh ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kita nih kaya itu ya kah. Nah, sedangkan suruhan Tuhan, bawalah ya Tuhan, aku tuh bawa terus. Dan kita ingatlah. Mudahan kita ingat, mudahan kita ingat ya kah. Ini kena nih, Habib kena sidin anu, sidin handak membaca, sama-sama aja sidin kita membaca apa, Asmaul Husna ya kah. Sidin minta ya kah, anu, karena ada hajat, sidin minta bacakan Asmaul Husna, karena sidin bisa jadi kena mimpinakan ya kah. Selamat kita membaca Asmaul Husna. Di sini kena ya kah. Dan lagi firman-Nya, dan habis itu pulang ujar Tuhan pulang nih, "Fadzkuruni adzkurkum." Maka sebutlah olehmu akan daku, niscaya aku sebut kamu. Ayu haja tuh, aku tuh bawa terus. Bila ikam membawa aku tarus, aku tuh ada tarus kena untuk ikam. Ya kah? Ikam nih, bila ikam nih membawa tarus lawan aku, ikam nih membawa tarus lawan aku, aku tuh ada tarus untuk ikam. Ada tarus. Ada tarus. Aku tuh kena bisa batampai. Contohnya guru lah, ini contoh guru. Terkadang ada ulama tuh nya mandam aja guru, mandam gitu duduk. Mandam duduk dalam rumah aja, mandam duduk dalam rumah. Ya kah, dalam rumah utak sidin ini jalan guru ai. Waktu sidin cangang lawan tawing, ya kah, hati sidin ini ingat lawan tuh ujar sidin, tawing ni kada kawa mahijab, ya kah? Tawing ini kada kawa mendinding lawan penglihatan. Nang maulah jadi aku tuh kada melihat di subalah tawing itu adalah Tuhan, bukan tawing. Jar sidin nih waktu duduk nih, ya kah? Ya sidin, tapakurnya sidin nih, nang maulah aku nih jadi kada kawa melihat nang di subalah tuh, itu bukan tawing nih, lain. Ini Tuhan. Karena kan kita belajar tauhid, bila menganggap tawing nang maulah kita kada melihat lawan nang subalah, hukumnya kan kita kada meyakini wahdaniyat namanya nih. Nah, sedangkan guru tuh ya kah, sidin duduk kayak gitu. Ujar sidin nih ya kah, tawing ni kada mendinding lawan aku, nang maulah aku ni tatutup kada melihat lawan nang subalah, itu Tuhan. Itu Tuhan. Diulai sidin itu tarus guru ai. Berarti kan apa namanya, fadzkuruni, sebutlah olehmu akan aku, ingat aku tuh. Adzkurkum, haro Tuhannya batampai, kutampaiakan aja. Sakalinya tangan congkong ja nang di subalah tawing ni nang kalihatan ja. Tang tambus melihat tawing, tambus nang subalah. Ya kah? Lalu itu ucap, inggih Tuhan ai, inggih. Dasar ngini kada kawa mendinding, nang mendinding tu pian, buktinya bila pian bukakan tang melihat ulun lawan nang di subalah. Inya bila kaya itu, bila fadzkuruni, bila rancak membawa Tuhan, kena Tuhan tu bisa batampai kira. Kena bisa Tuhan batampai. Bisa kena Tuhan batampai, bisa kena Tuhan batampai. Maka apabila Tuhan batampai, dah, ranai aja sudah. Ranai sudah. Dan bersalah-salahan ulama pada demikian itu. Nah, ulama maartiakan fadzkuruni adzkurkum tu beda-beda. Ya kah? Kata Ibnu Abbas, ujar anu mari, ujar sapupu Nabi Abdullah bin Abbas, ujar sidin, sebutlah olehmu akan daku dengan taat. Dengan taat akan daku. Ya kah? Arti fadzkuruni adzkurkum tuh, bujur-bujurlah ya Tuhan maasi apa ujarku, bujur-bujurlah. Bujur-bujur ya Tuhan maasi ujarku, bujur-bujur. Niscaya aku sebutkan kamu dengan penolongku. Ayu haja Tuhan, kena kutulungi. Itu tuh artinya nih. Fadzkuruni adzkurkum. Maksudnya ujar Abdullah bin Abbas, bujur-bujur ha ikam ya Tuhan taat lawan aku, bujur-bujur. Sumbahyang beres-beres lah. Sumbahyang beres-beres. Ya kah? Anu kawajiban tunaiakan lah. Bila ikam kawa menunaikan kewajiban sampai ayu haja Tuhan, kena hidup ikam aku nang tukang tulung. Kutulungi ya Tuhan, kutulungi, kena kutulungi, kutulungi. Dan kata Sa'id ibnu Jabir, sebut olehmu akan daku dengan taatku, aku sebutkan kamu dengan maghfirahku. Ada jua nang maartikan kaya ini, ya kah? Anu, ikam maasi-asilah apa ujarku, maasi-asilah ikam apa ujarku. Ayuha masalah kasalahan-kasalahan ikam, ya kah? Kasalahan-kasalahan nang ikam gawi, ayuha ku ampuni ai. Asal ikam maasi-asi apa ujarku. Masalah kasalahan-kasalahan ikam ku ampuni ai. Kaya mapa itu guru jar, maka disuruh, maka maasi sudah urangnya. Kaya mapa, yang namanya kasalahan kita lawan Tuhan tu banyak. Kalau mengerjakan kewajiban, mengerjakan kewajiban itu tuntung kewajiban namanya guru ai. Tapi ketika kita dapat nikmat kada bersyukur, ketika kita dapat kesehatan kada bersyukur, itu kan kesalahan nih. Nah, ayu haja Tuhan, masalah kesalahan-kesalahan ikam, ku ampuni ai. Asal ikam maasi-asi ujarku, ku ampuni ai, ya kah? Dan kata Fudail bin Iyad, nah, hingga situ saja lah, wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat ahli baitnya Rasulullah, dan berkat guru-guru kita berataan, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni seluruh dosa kita dan kesalahan kita, baik dosa zahir maupun dosa batin. Dan mudah-mudahan berkat kita berkumpul lawan orang-orang nang mana kita yakin, orang-orang nang ada di majelis kita, mereka berataan adalah orang soleh berataan. Mudahan berkat kita berkumpul lawan bubuhan sidin pada ini dunia, mudahan itu menjadi sebab Allah Subhanahu wa Ta'ala kena mengumpulkan kita di negeri akhirat bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin ya rabbal alamin. Nah, kita mintakan kepada Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Muhammad. Fatihah. Ya Rabb. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka bismika. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Ya wasi'al karami ya Rahmanu ya Rahim ya Maliku ya Quddus ya Salamu ya Mu'min ya Muhaiminu ya Aziz. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha.